Kastala ti biyag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Agbalataken ka ti anyaman nga aramid mo. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag! Lakay, agreein ka. Lakay. Nakari nga kaon. Amo kunti bagam. Ay na, adda nakitak nga aniniwan alimabas ijay tawa. Nakita ko may... Inka surutag. Apay asyak lang ay. Ang mga nuag tatakaw. Anyak ay matitakawin da dito'y balay. Di transistor, tal-tal-talen ti baterina. Ay inka surutan Ay, duwatan ah. Ay, takrut kamot gayam. Laklakayan at akraw. Di ka plus lightan. Katsi ka ngay. Anya ngay ti alaam. Di ta akli ko dama, tapno inton matumba ka, masipaw ka. Naglaing kan ngay. Ala, inka kat mangalan iti pagpangurmaw. Pangala ka, iti pangor. Ay kat ijay kusina anya kalakit din aya. Sige, nakmangala ti pangor. Sila wap ijay banda. Kita umaw. Apay asyak ti mangkita. Sika Kat no arapak. Makita kaya. Nya mo da ito'y akaduan aya. Silawak ngam si katimang kita. Kan si katimang pangaw. Dayjay nay, adan niniwan. Ala, intan ijay ayan titawa. Magnaka. Tinakguyudan Ay, adan niniwan dito'y. Pang-ure kon. Ay, saus! Nimot proud ijay na pang-urmaw lakay. Unak nagtatakaw. Lakay, saanan ang makabangon ni Brownie? Napigsan sa unay ti panang pang-ur ni tatang kang kuana idirabi Ay, unay mat ngaminin ayan itatang mo. Pang-urin na matlatan jay asaw. Italitan ni Brownay. Santan apalubusan ang mapanidya balay na tatang. Sumurot ngamin ka ni Manong Artemio no umay ditoy. May samod na dya manong mo. Inaldaw ang mabartag. Win nga rod. Isulat ti mapanan anawain no kastangag wala. Kababain pa'y kidin ti kastanga aramid na. Bakit? Umay ka man dito'y. Apay aya! Kurang mo nagititarakan tama na. Apay akurang. Kumplito dala ang mat idi kalman. Idi sinakurwak ida. Kurang iti may isa. Bilangam May isa, dua, dalaw, upat. Ay, saus! Talaga akurang. Saan tamat nagsidsida? Ay, nalakay. Ang mga nuad-amat nakastrik nagtatakaw idirabi ay. Saan ka din nga nakita nga niniwan? Nimot Brownie tinapang urmaw. Ay, Saan mat ajay an niniwan ti tao an akitak ti pinang urmaw. nuan dagtatakaw ang nakastrag. Apay nga saan natin naulan ni Brownay? Kaya't naasawan. Am muna jay agtatakaw. Brownie! Brownie! Apay ngay ayabang manon ni Brownie. Nay, katsigod mat nga ayabak ni Brownie, no kasta nga gawid Saanan na sumurot kan ka Manong? Italtalimin. Nay, apay nga ay. Kasano nga ang makabirok iti asawaan na no kasta? Saan ka pa'y nagaw-awid anya, Manong? Saan pa'y Tanagiinom kami kadag iti babarkada iti rabi Pinang-ur ni tatang idirabi ni Brownie. Uray la na ulaw di aso. Itay labi mangon. Anya? Ay, unay matan ni tatang. Iso ngayon talimin Sige. Agawid ak nga rodan. Kunakit din wad dakadwak amagmag na. Kaano kaya nga agbalbalaw si Artemio? Apay ko mga agbalbaliwak nga ay tatang. Awan mo tinas ka na baliwak Ay taki na mamartek mo ngay. Ni tatang mat. Kakaiso na aliwliwak lang ti agbartak. Kasta la tibiyag tatang.
Agliw-liwa ka, kabayatan asibibiyag ka. Kasano ang makaasawa ka no kasta? Uray sana ang tatang. Na, Basta dalakid di arak, ayusan. lakay ken bakit kami ni Tinam? Agbalbaliw kan atap no makaasawa ka tayo sakbaya matay kamay. Apay ay amadanagan ka kanyak, tatang. Ay na. Unay kan aya. Basta adda arak, agbyagak, tatang. Adda kala ko man dito'y balay tapno adakad kadwami iti inam. Ay gayam, tatang. Puno ay ang adda ng serak iti balayaw. Adda. Nakita mi kaninanang mo ti may nga niniwan. Nimot ka no brown na itinapang uryaw. Kunak ano agtatakaw? Katanya nga tinatakaw, tatang. Di may sakawitan dito'y balay. Nagado ti tarakan nyo. Bayan yun, tamay salaang mo tinatakaw. Kaririing mo pa ilaang. Nanang. Adda ka di mamerienda. Ay saus, naglaing kan. Nagmalmalum ka anaturaw. Itatana ka rin ka, merienda adagos ti biro ka. Mabisinak nga rudan. Ay saus, sing kakidi tulungan ni tatang mo ijay bangkag na. Apay ngamin ngagmula-mula kayo pailaang. Kahit day talaang mati pagbibiagan tayaw. Ikan na kun iti merienda. Ayawan maitad ko ang meriendam. Naglaing kan ngay. Rumwarak man laangan. Inak iji ayan dagiti babarkadak. Ta sigurado nga da ipamerienda da kanyak. Masaya at gayam no da dito'y balay ni Brownay. At dagtaon. Unla kay, imbag lang nga dagbantay. Asino nga minuti tatawlan na di taruar. Talumot ang lalaki. Dagiti mo't bartak na kita. Makauma damot na kita. Amangan mo, may saditan ni Manong mong artim yaw. Siguro papanandam nga tan. Ay kat agi inom daman. Bayam, tataulan ida ni Brownie. Nakaul-uli magtaglaw-law lakay. Jak matlakit nga ron makaturog. Tawan ni Brownie nga agtaul. Basol mo. Pinang urmunto mga main. Bayam tama pa nakto dumawat iti asaw ko ni kumpare. Lakay. Apay. Ay saus, kaslaan niniwan mananday jay limabas ijay tawa. Ay, way. Ala, ingkasurutan. Di pangor, yawat mau. Jay tungkalaangan ti tawa. Sakit din tiluk-luk when ay tagag tatakaw. Darasam kiday, ingkan. Umay ka man bakit? Darasam! Apay aya. Awan man tay may sama daw. Ayun na yan. Inutan dan atak-takawan dagiti manukta. Kunak man no napang ormo idirabi ay tagin tuturod ka na pan ijerwar. Anya nga itinararamid mau. Anda nga ron nakita ka kasla. Black liday. Kita man day ta. Takrut ka talaga. Ay, iturturod ko nito rabay. Jak ipalubos ngay busan dati manok ta. Nananama talaga ito karang ti manok datatang kananang maparay. Naglulukmag da ko naman. Imbag man, tadi da mamamuan ang sikat agalala iti manok. Ne. Apay kumangay amamuan da. Amok ti pagnaak tapno sa andak amakita. Kasta yo. Kasta ka day? Adupay ti tarakanda tatang kananang ko. Kaslay bagbagam nga dupay ti pulutanan tayo Wan paray. Ado. Isublitan ni Brownie kadatatang kananang lakay. Kanayon damot kanon ang matakawan. Ay, sana mabalin aba ka dito'y nalatan ni Brownay. Kakaiso na nga dagtaol no kasta na rabi ay. Wan ang maibusmot ng dagiti manok da. Ay kat panunutom mo't aba ka am-am mo ken kaamo ni Brownay jag tatakaw. Tadi na tinaulan. Wan nga rod. Iso amay sa laing ti suspitsak. No asino tagtaktakaw iti manok datatang mo. Di mo ko naan nga agpada ta iti suspetya. Ni Manong mo nga artimyaw. Na, agpada ta magayam iti pampanunutan lakay. Iso talaga.
Naisem da ngamin niya agiinaom kadag iti babarkada na. Kaya't asa unday ta, naisem damat iti pulutan. Amom kaday. Anatakaw manin ti manok may kanina nagmaw. Aya, mano ang manok ngay tinatakaw, tatang. Di mo amaw. Jak amua. Tay talang amamuak. Duwan ang manok tinatakaw. Ket suspitsya ka dagiti babarkada mamamartag tinagala. Saan ngagtatakaw dagi jay, tatang? Ha? Mabaindamot ah. Kay asino garawd. Ay, jak amua. Inak maturugan, tatang. Ikapay man sa karuan dagiti manok. Jak masangaw, tatang. Unay ay. Agsasatay man inti Robin. Siyak ti makaamu iti pulutan. Karni man inti manok. Ay, katuan na. Hay. Dayta ka ti kayat mikan ka. Ay, katuan na. Satay manok. Ibuson tayo jay tarakandana ng kantatang amanaw. Lakay, sagkaisa ta iti pang-or abinasay. Ay, kawin na. Imposible no saan ta matamaan day jay ngagtatakaw. Sikat ti umuna apo mang orta sumarunuak ah. Apay ngay, si kati umuna at napigpigsa ka, Ah. sumarunuak. Sige nga raw. Basta awan din nurunan Na, si kati umuna. wen ka day. Lakay, agriing kan. Ay, nagrigat ka lakit din ay ariingaon. Nakariga ka na. Akikyak manundag iti manaw. Ay, wen. Ay, Malagip ka di nagtungtungan ka. Umuna ka, ta sumarunua. wen ka day. Si kati umuna apo mang aur. Sang ka ulit na. Amukon. Ipalpalagip ko laang mata. Rumwara kon ata sumaruno ka. Sigay, adaak laang dito likodam. Numaalak jay manok. Awatam adagaw sa among itaray. Way, paray. Tamangala akpay sa aktumat tumaray. Mangtiliw ka nga ro din ah. Dajay, nakaapon ni jay sa ngati kayaw. Gawatagon. Darasan. Makait, dahil dyan tatakaw. Gawatan nan tinakaapon ang manaw. Ay, nagluukon day tangag tatakaw. Sigay, inayadam timag na. Sumaruno ka. Anday ta. Asidagtan. Pangurakon. Anay ka! Uy! Sige, magay, pang-uram pa. Ha? Ay, Anay ka! na. Nagsakit ti pinangulyaw. Anay ka! Si kagayam dagtakaw iti manok ka. Ay, anyan kaya ramid mau Artemyaw. Nagbalatag madlakan ka. Anay ka! Laglagi pa daytoy apagsasaw Artemyaw. Ah, Agbalatakan ka, ti anyaman nga aramid mau. Iso atap no agsayaat ka. Rumbang anasaya at magdagiting ka aramidan. Saan akalukwan? wala na. Sana. Agsingsing po takaon. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Agbalataken ka ti anyaman nga aramid mo. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.